possu stà cusì, ùn possu stà cusì, Chicchetta è Cuncetta sò ancora turnate, quand'elli partini cù Sasà à Mulegnu, oh, ma ùn mi devu dà di rimediu, ùn si pò micca stà in lettu cusì, i Tarucconi m'aspettani, ci hè u travagliu, eiu, oh, ma eiu, nò, aghju da fà calcosa, devu andà. Possu micca stà. Ah nò, devu andà in lettu, devu andà à vede à Petru, perchè m'hà dettu: zì, state à ripusà, vi mittimu RTT. Cosa avete à fà RTT? Nò, ùn vogliu micca RTT, vogliu andà à travaglià. Aghju da fà un aiutu. L'emu à fà, ci l'emu à fà, perchè eiu ci hè u travagliu, sapete. Allora, avà, m'aghju da andà à vestimi, è po dopu ci muvimu, andemu à vede i Tarucconi chì t'anu bisognu, è intantu ci hè da dà aiutu, eh. O figliolu, appressu ci ritruveremu à un'altra struttura, perchè m'anu sciaccatu à un'altra struttura.